Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Anggraini Pramudianti. Di video kali ini, saya akan membuat tutorial konektor masker. Bentuknya seperti ini. Mudah dan cepat. Hasilnya juga cantik. Sebelumnya, saya sudah buat dengan model seperti ini. Hanya ini berbeda caranya saja. Kita simak videonya ya. Selamat menonton. Pertama, kita buat dulu slip knot. Kemudian buat 8 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian skip 5 rantai. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi di rantai yang ke-6 di sini buat increase. Satu, dua. Jadi 2 double crochet di lubang yang sama. Kemudian 1 rantai. Lalu buat increase lagi di lubang yang sama. Kemudian buat 1 double crochet di sini, jadi skip 1 lubang. Di sini di rantai yang paling ujung satu double crochet. Ini sudah selesai. 1 langkah. Kemudian untuk naik ke atasnya, kita ulangi langkah yang sama. Pertama, buat dulu 3 rantai. 1, 2, 3. Kemudian putar. Jadi di sini, jadi di antara increase ini buat increase 2 kali double crochet di lubang yang sama. Kemudian 1 rantai. Lalu buat increase lagi di lubang yang sama. Kemudian terakhir buat 1 double crochet di sini, jadi kita langsung masuk di sini. Nah, seperti ini.
Jadi kita ulang langkah yang sama sampai dengan panjang yang kalian inginkan. Saya sudah buat ini 16 cm. 16 sampai 17 cm sih. Kemudian untuk langkah selanjutnya, putar. Kemudian buat slip stitch di sini. 1, 2, 2, kemudian di sini 3 slip stitch, lalu buat 3 rantai, 1, 2, 3, lalu di sini. Nah, di sini ini yang paling ujung, ambil 1 kali, kemudian untuk di sebelahnya ambil lagi. Nah, ini jadi kita buat 2 SC together, kemudian buang semua, lalu buat 3 rantai, 3, kemudian di sini buat 2 SC together, jadi ambil 1, kemudian untuk yang di sebelahnya ambil 1 kali lagi sampai ada 3 di hakpen, lalu buang semua. Kemudian 3 rantai, 2, 3, ini yang di sebelahnya, 1, ini 1 lagi, kemudian buang semua. Seperti ini langkahnya, lanjutkan sampai dengan di ujung. Sudah sampai di ujung, kemudian 3 rantai, lalu buat 2 SC together lagi di sini di ujung ini, kemudian di sini. Nah, kemudian buat 3 rantai, 1, 2, 3, lalu buat lagi 1 SC together di sini. Kemudian buat 16 rantai untuk tali pengait kancing. 2, 3, 4, 16 rantai, kemudian slip stitch. Di sini. Kemudian buat 3 rantai, 1, 2, 3. Di sini ambilnya, jadi di rantai yang terakhir ambil 1 kali, kemudian di sebelahnya 1 kali, kemudian buang semua. Lalu ulangi langkah yang sama, jadi buat 3 rantai, lalu buat 2 SC together, ulangi sampai dengan di ujung. Sudah sampai di ujung,
Ini buat 2 SC together yang terakhir. Kemudian 3 rantai di sini, slip stitch, lalu buat 16 rantai untuk tali pengaitnya. Sini selesai. Kemudian slip stitch, lalu potong. Kemudian jahit kancing di kedua sisinya. Sudah selesai. Seperti ini hasilnya. Mudah dan cepat cara membuatnya. Semoga kalian suka dengan video saya dan mudah untuk mempraktekannya. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.